Dagiti sarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti balitok nga ikan. Maysa amang ngalap ni Mario ubing. Sipud pa'y ubing daytoy, kastan tinabangunan na apagbiagan, agingga nga inasawa na ni Aning. Nasingpet dagiti agasawa, kat asideg iti taaw, tinakaisaadan ti pagnanaedanda. Ano sa dino, kat panagkalap, ti kang runaan, apagsapulan dagiti agindeg ijay. Iti damo, naragsak ni Mario iti panagkalap na. Taado ti maala na nga ikan, manipod iti baybay. Ngam iti agbaybayag, nakisangan ti makalapan na. Kas iti maysa nga aldaw, kat ano niya na kinamalas ko. Awan apulos ti natiliw ti impakat ko nga ikat. Anyalangan ti mapasamak no kastoy akanayon. No makakalapak man, umanay lang nga para iti kanan ni nga agasawa. Kendag iti naganak kanyak. Talaga nakisangan ti makalapan dito'y waybay. Saanan akas idi? Anagado ti ikan. Ket may mayat ti agkalap. Adapadak ang mangalap ang naggapo di talahon. Kas nagturong mat dito. Kasi nga taday ta. Kalugarak nga taday ta ang mangalap no? Agnanay dikit di mat iti kabangi bang lugar. Talagang nagturong dito Orayag. Numaamwak no asino. Nagmalas ka mo tayo, nawa na pulos tinakalapam, Mario. Kita man da ito'y bangkak. Oh, di pagkalkalap ko bangka. Kita ma. Apay ayail mo. Basta, tanawam darasam. Sige man langan. Nay, nagadumat gayam tinakalapamil mo. Ay, nagswerte kan. Ay, talaga swerte ka. Sana kaskin ka. Malas ka. Ha? Anya nga, Mario. Panawan kan dito, ya. Sige lang, Bards. Sige, Bards. Istampay ka dito. Ang nga agmatuog. Parang makakalap ka itibilays. Ano yan, Elmo? Timaro man ang tikinapalangguad na. Makapasuron. Anong sa narumbang apailuyo sa kitiriknak? Padaasak man kit diti mapanditalaod. Dita tinagapuan ni Elmo kan. Barang no adda pa'y masambot ko ang makalaban. Numapanak dita. Aneng, anak ko. Apay ngay. Itay pala ang anak kasambot ni Elmo. Dandani maibus pa yun dagiti nakalapan na nga ikan talaga duti gumatgatan. Awan pa'y laag ni Mario. Wen nga rod nanang. Iso ang madanagan ako. Una yun. Kanya nga't ang tinapasama ki di asawam. Jack matamo nanang. Sapay lang kumata saan ana isagma. Nanang, pangaasim. Di ka kumamot aksawi ti kasta. Diyak ko ba kaya't anak ko? Ngam isumot kami ti mapampanunot ko. Amumil mo. Madandanagan ng daning kantiina ni Mario. Nay, apay mate? Una taging ga ita ket di pay lasimang pet ni Mario ang nagkalap. Anya? Dayta ti agpaysaw. Agpatpatulong pay nga ruden daaning kinikapitan. Tano mabalain ket sapulen da kumakano ni Mario. Adula amin. Oray sanda na sapsapulan. Gusto mo ta. No sana na makasangpet asibibiyag. Ha? Pabor para kan kano saanin ang makaawid as ibibiyag ni Mario? Una. Ay, saus. Amo ka. Kurso na dampay lang ni aning nga asawa na.
Tangiwat mo mo't amang andong. Ay. Amang ano, damakangagkan ka. Awan na talaga. Ang sa bagay, talaga napintas ni Aning. Kanawan pa'y mat anak daki ni Mariaw. So nga okay lang no asawaam no bilang tawanan ni Mariaw. Dad sakit din ang piliw timpakat ko nga ikat ah. Dakkel lakit di da ito no kaskasano. Pinayadak nga akasan ti ikat. Diyos ko, agyaman na. At dangag pa iso na piliw timpakat ko nga ikat. Mariknak iti panangakas ko. Medyo nadagsan. Inayada ko nga ipan dito yung bangkag. Ha? May samat akasla kadakkelan ti urilis. Apay nga nadagsan? Ay, anyamat din. Kuntula. Sabi nakman lang, ikidano. Ha? Maasik ako ma. Diyos ko! Agsaot tinatiliw ko nga ikan! Pangasim, ikan kayo di ado akong guna no isoblinak iti taaw. Maasik ako ma. Ha? Uwan! Mabit lang! Taikatan ka iti ayan mo nga ikat. Mabit lang ha? Ha? May saka abalitok nga ikan? May saak apuro abalitok nga ikan. Amok anabalura. Ngam dakdakkel agon guna ti magunod mo. Nuwaya-waya anak matlaang. Kanayon to anabuslon ti makalapam. Basta umay ka dito'y taaw. Dayta ti ikarikan ka. Basta waya-waya anak kuma. Ay, kita nyo, nagadun tinakalapan ni Mario. Nagdanda, nagakil ka, Mario. Anya tinapasamak aya. Di mo namuan. Tinapatag kat adda ako. Kat nagado tinakalapak. Maragragsakan nga rin dagiti kalugaran ta, anak kakita ka dagiti nakalapam. Kasano napasamak dayta, Mario? Si bibiyag pa lang dagiti ikan nga sampet mo. Talaga apres ko. Kakalkalap at talaga. Di mo namuan. Tinapatag. Manipod ita. Kanayonan nga adda makalapak. Tunggal mapanak iti taaw. Dumlawak man, Ilmo. Nay, apay. Manipod di pagaruk tayo nga dandakas na pasamak kini Mario iti taaw. Santo nakasubli dito lugar tayo. Kanayon metten na nagado ti makalapan na tunggal mapan iti tao. Kat ti pakas daawak. Puro si bibiyag dagiti ikan nga isangpet na makalapan na. Isu ajak makigidgidan ken kuha ng agkalap. Ta malaes ti makalapak. Sana kayat agatangin dagiti agang angkat iti ikan. Takanayon adagiti makalapan ni Mario ti kayat da. Dumdumlawak mo't kat mangandaw. Ngam di kagdanag. Ikagumak nga amon na niya ti palimad ni Mario. Ket namamwak. Sigurado ka syakton ti papananti swerte anasarakan na. Tandaan am dayta. Saan nga mo ni Mario? Anak lumungak dito pangikabkabilan na iti ikat. Kas kadaan niya pa'y nga aramatan ng agkala. Maamwak ito na niya ti palimod mo. Tapaya ka na yun nga ado ti makalapan. Kat pasig pa si bibiyag. Madlawa sa diwa dagiti ikan nga isang sangpet na iti lugar. Kat na maamwak ton ti palimod na. Siyak ton ti papananti na pinta sa gasa at anasarakan na. Siyak ton ti agnomar. Apay nga taakas to'y tiriknak nanang. Madandanagan agtibtib bayo ak. Anya, nay, apay nga'y anak ko. Jakmet nga rod mo, nanang. Ay na, sapay lang kumatawan ti dakas akay papananday tapan agtibayom. Nanang, Sapay lang tagaga nga ilapan agtibayo na ita. Kat awan ti mapasamak amang ipaay iti pagladingitam, anak ko. Gayem ko abalitok nga ikan. Ay na, nakaayayat at kitaan ti kastoy. Disnudo nga aglalagto dagiti ikan amapan iti bangkak.
Saan na nanas ka namang ipakatakpay iti ikat? Ingarit kan kadayta, gayam ko. Kas kasukat di pa nang isublim kanyak iti tao. Kan sika tinapilit, tasan kakas kadagiti padam amang ngalap. Ha? Anyan ti kayat mo asawan? Nalabas dagiti padam amang ngalap. Rugitan dati baybay. Kan ti kang runaan ajak kayat. Iso ti panagaramat da iti dinamita no agkalap da. Anya? Dayta ti agpaiso. Kinapudno na. Nadadaanan kinagpintas a tao. Gapo kadagi jay amang ngalap. Kan kimisang matlantikan. Gapo ta mairamraman da amatay. Ultimo dagiti babasik pailaang. Angam, apay nga dulat tamat dagiti aglalagto iti bangkak. Gapo dayta iti inkarikan ka. Kat agtalinad dayta. Basta agtalinad mat ti kinasayaat mo. Ganti pa ng taripatom iti baybay. Ikarik dayta, Gayam gayam kitan ti palimod mo, Mario. Isa tayo titirumbang para kang ka. Ita, kukuwakan balitok nga ikan. Ops! Inakmatin mo! Nakalagto adagos ti balitok nga ikan. Alis to Talaga adakas ka, Elmo? Ah. Rumbang amadosa ka. Ano mapaspasama kanya? Pagpalinak nga ikan. Saan? Agtalinaad ka nga ikan. Kat saan kan ngagsobli iti sigod. No addan to makakalapkan ka. Malas mo lang. Dayta ti dosam gapo iti kinadakas mo. Amo Mario, ado ti mas daaw. Apay, aning? Kala at latan ang nagpukaw dito lugar tayo ni Elmo. Ha? Ado ti agsalsaludsod no napanan na. Ang awan mo ti makaam mo. Tinasayat, aning. Saan tayo napagparikutan no sa dino itantiayan ni Elmo? Ti importante ita, kat maipasagapsap ko kadagiti padak amang ngalap, anas kan ataripat wandaman ti taaw. Taiso ti pagbibiyagan tayo. Kanas kan na maisurok ida, tapno sardengan dan ti agaramat iti dinamita, iti panagkalap da. Sa bagay. Mabit lang tayo nakisaganan ti makan, lakay. Naskan atong palag ti ingkarik iti gayam ko. Iso adya kon ibagbaga, noan niya talaga tinapasamak. Takas tatikid daw ti gayam ko abalitok nga ikan. May mayatan na panunutan dagiti kalugarak. Analabit a pimanawan ni Elmo. Ngam ti maamuan dapay, anadusa, gaputa pinagpanggapanak iti dakas. Kas inkari ni Mario iti gayem na, abalitok nga ikan, ubing, dinan imbagbaga ti dakas nga inaramid ni Elmo. Awan nga rod ti makaammo, no sa dino tinapanan ni Elmo. Ngam ti kapintasan na napasamak. Nainganyo kan ni Mario dagiti kalugaran na kat insardeng da ti agaramat iti dinamita kan tinaripato dati taaw nga iso ti pagtataudan ti pagbibiag da. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti may sapay sarsarita tayo ita. Ngayon surat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir?
Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.